Чөркөөн музейын коллектива Дмитрий Конович Сивцев сурнумуллан Алампаны үйэтитиигэ кэриэһин толорууга балайда үлэлэстибит диэн саналыыбыт. Бу үлэбитигэр биллэн турар улууспут салалтата, нэһилиэктэр салалталара үрдэ улахан көмөлөөхтөр ордук Дьохсоҕон уонна улууспут оччотооҕу баһылыга Михаил Александрович. Инньэ гынан туох диэххэ сөбүй оттон отчуоту оччо курдатахха улуу суруйааччыбыт Лампадис Иванович көмүс уҥуоҕун дойдутугар аҕалыыга быһаччы биһи кэлэктииппит көмөлөстө диэн этиэхпин баҕарабын. Иккиһинэн, Суорун Омоллоон наһаа ымсыырбыта тугу боробулга турар сайымпаны музей территориятыгар аҕалан объект оҥостуон баҕарбыта. Уонна өссө этэн турар кэлин биэрбэтэхтэрин иһин итини кэлин хайаан даҕаны Чөркөөх музейа ылбатаххыт иһин бэйэтин сиригэр манна турбут сиригэр-уотугар куоҕа буһарбыкка таһааран туруоран объект гынаарын диэн эппитин биһи толорон турабыт. Ол гынан баран туох ити сайымпа дьиэни уот сиэбитэ. Уот сиэбитин иккистээн төхтөрүйэн нэһилиэк баһылыгар, оччотооҕу баһылыгар Арылаахова Галина Егоровнаттан көрдөһөн, дьохсоҕоннор сайымпа копиятын оҥорбуттара. Ол билигин турар. Ону биһи коллективпыт ардах-хаар тэстибэт гына бэйэбит объектарбытыгар сарбыйан диэххэ дуу, кырыйан диэххэ дуу, проблиһынан хабан туруорабыт. Иккиһинэн, Хаамай мин туох дии саныыбын улунна хайымпаа киирдэххэ биһиэхэ манна оҥоһуллубут улахан Алампадис Ивановичка оҥоһуллубут быыстапка копиятын илдьэн туруорабыт. Ону туруорбуппут ыраатта дии. Онукабытын буоллаҕына дьон-сэргэ сирдээн ааҕар көрөр быһыылаах, интириэһиргиир быһыылаах. Онно отчуттар, кусчуттар олороллор бааза курдук оҥостубуттар. Ол гынан баран сирдэ араастык тутан дьиэ иһигэр-таһыгар бөх иҥин мээлэ суох. Аны ол быыстапкабытын төрүт алдьаппатахтар, турарын курдук турар. Бу Лампадис Иванович көмүс уҥуоҕун көһөрүү кэмигэр туохха Бүлүү кылаабыһатыгар турбут туруоруллубут мрамортан оҥоһуллубут үрүҥ мрамортан оҥоһуллубут памятнигын биһиги дьэ кэлбиппит. Илдьэ кэлэн мин таһааран туохха куба буһарбыкка сайымпатын ойоҕоһугар хомуйан кэбиспитим уонна дьиннээхтик сиэмэннээн игиннээн олоҕун булларбатаҕым. Онуттан олохтоох нэһилиэк салалтатыгар этэн турабын Хас да баһылык уурайда ити кэнниттэн. Ол гынан баран илиилэрэ, атахтара тиийбэтэ. Ону аҕалбыт киһи, эппиэттээх киһи быһыытынан быйыл коллективпын көрдөһөн, уолаттарбынан тахсан Бочуонун Иван Иванович көмөтүнэн кумах таһааран, кыратык үрдэтэн хомуйдубут. Хомуйан баран тугун аллараа тугун өттүн сиэмэн булан бэйэбит суоппутугар сиэмэн арматура опалубка оҥорон бүтүннээтибит. Билигин ити памятник ол туох турар иннинэн кыра площадкаланна. Кэлин иннэри-таҥнары барар буоллаҕына адьас төрүт алдьаппакка эрэ көннөрөр гына проектаан оҥордубут. Онон төрүт куттаммаппын. Иннэри-таҥнары бардаҕына хаһан баҕарар олохтоох салалта эбэтэр биһиги музей коллектива. сүүрэн тиийэн көннөрүөхпүтүн сөп. Мин бэйэм санаабар, оттон кини тугу уҥуоҕун үрдүгэр турбут памятник сүрдээх үчүгэй оҥоһуулаах. Ол буоллаҕына итиннэ кинини санатар сүрдээх үчүгэй постамеҥҥа дуу дьэ сиргэ олоҕун булла диэн сыаналыыбын. Бэйэм санаабар уонна памятник киһини куттаабат, хайдах эрэ өссө киһини ыҥырар курдук. Кини хоруга-бичигэ тиийдэххинэ дорооболоһон баран мин олохпун бары билэрбит курдук кэмин кээмэйдээн, бириэмэтин билэн баран быһаараарын диэн кэпсэтээрин диэх курдук. Выставкабыт ити памятникта аҕалынар буолла. Онон дьэ билигин бу Оломподис Ивановиһы сэҥээрээччилэри, ордук ыччаппытын куобах буһарбыкка мин ыҥырабын. Уонна былааммыт диэн бу кыһыҥҥы кэмҥэ суол астарыахха наада. Хаары астаран баран суолланан аргыйаардык оскуолалар, нэһилиэктэр ким массыыналаах, ким баҕалаах Оломпону убаастааччылар, Оломпону үөрэтээччилэр куобах буһарбыкка үчүгэй баатык аргыйаардык сылдьан суолун иһин оҥордохпутуна биһи ыччаттарбыт, биһи дьоннорбут убайдарын ытык сиригэр бэйэлэрэ тиийэн билсэн-көрсөн, кини айымньытын үөрэтэр дьоннор дөссө дириҥник билиигэ саҥа дьиннээхтик кини олорбут сирин-дойдутун көрөн, саҥа өй-санаа киириитигэр ити сир-уот көмөлөһүө этэ. Мин бааспыт сайын үс улахан делегацияны үс мөлүйүөннүк автобуһунан таһаарар дии сырыттым. Ол иһигэр учуонайдары, ол иһигэр куорат олохтоохторун, ол иһигэр куорат оскуолата, Аня оскуолата диэн этэ дии. Сүүрбэччэлии киһилээх делегациялары амыдайынан уонна куобах буһарбыта илдьэ сырыттым. Ону билигин өтөргө дылы сайынын кыһыта кураан буола сырыттыбыт, ото сайынын буоллаҕына ону сайын хайдах буолара биллибэт, онон билигин хаары астаран, суол тэллэрэн мантаһаас, мантан кыһын мантаһаас дьон-сэргэ сылдьарын хааччыйбыт киһи диэн былааннаахпын. Онуттан оройуонум салалтата уонна саамай биһиги улахан көмөлөһөөччүбүт Таатта Автодор кини салайааччылара, кини механизатордара ылыныахтара, көмөлөһүөхтэрэ, суола аһыахтара диэн эрэнэбин.